Фарн уӕ куысты национ телекомпани. Ӕз дӕр уӕм уӕдӕ мӕ фарст фӕхӕццӕ кӕнон. Уӕ хорзӕхӕй, мыдыкъусы нысаны тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзурут. Афӕстаг заман ӕгъдау цыма хуынджылӕггаг ӕмӕ дзырддаг ссис, афтӕ нӕм кӕсын райдыдта. Кӕд ӕй ӕмбаргӕ нал кӕнынц ирон адӕм ӕмӕ чындзыхсӕвтӕ уый тыххӕй фыдынд кӕнынц. Стыр бузныг. Уӕ фарст ӕрныхас кӕныны аккаг у. Ӕцӕгӕйдӕр, куыд фӕстӕдӕр, афтӕ не гъдӕуттӕй бирӕтӕ цыдӕр аххосӕй цӕуынц хӕлд, йе та зыгъуыммӕ арӕзт. Афӕлварӕм уӕдӕ бӕстондӕр мыдыкъусы мидис раргом кӕныныл. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ не гъдӕуттӕн сӕ рӕсугъддӕртӕй иу чындзӕхсӕв у, уӕд нӕ фӕрӕдийдзыстӕм. Фӕндырдзагъд, фарны куывтытӕ, къах-къухтыл кафт, чындздзон чызджыты зард, уаг ӕмӕ бӕрӕг фӕтк. Чындзхаст ӕмӕ чызгӕрвыст баст уыдысты иу уаргъы, ӕмӕ сын кӕрӕдзийӕ хицӕнтӕ кӕнӕн нӕй, дзурӕг уыдысты иу фарныл. Дыууӕрдыгӕй хӕстӕджытӕ йӕм сӕхи ӕмхуызонӕй цӕттӕ кодтой. Сӕйраг хабӕрттӕ дзы цы ис, уыдоны архайынц, ӕххӕст бинонтӕ чи у, ӕххӕст бинонтӕ, ома сылгоймӕгтӕй йӕ цардӕмбал цардыгас кӕмӕн у, кӕстӕртӕ кӕмӕн и, дзӕбӕх чи цӕры, ахӕмты тынгдӕр ӕрбахонынц. Уыдонӕн уыдон тынгдӕр фӕлӕггад кӕнынц, зӕгъӕм, чындзы дзаумӕттӕ дӕр уыдон фӕкӕнынц, мыдыкъус дӕр ахӕм адӕм фӕкӕнынц ӕмӕ уымӕн бахӕс кӕнынц. Ӕрыгон уыд, зӕдты зӕдау чындздзон фӕлысты, бӕсты сыгъдӕг ӕфсарм йе уӕнгты бацӕуы, афтӕмӕй рахизы йӕ ныййарӕг хӕдзары къӕсӕрӕй. Къухылхӕцӕг йӕ хойы сӕрзӕды бынмӕ бакӕны ӕмӕ Сафайы рӕхысы алыварс галиуӕй рахизырдӕм ӕрзилы. Уый хуымӕтӕг архайд нӕ уыд. Стыр хъуыды ӕмӕ дзы философи ӕвӕрд ис. Диссаг уӕм ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ зӕгъӕм уырыссаг адӕммӕ дӕр афтӕ уыд. Ирон ӕмӕ славяйнӕгтӕм дӕр уыцы гъдау баст у райгуырд ӕмӕ мӕлӕтимӕ. Чызг-иу йӕ мыггагӕн, йӕ бинонтӕн ӕнусмӕ амард, цӕмӕй райгуыра йӕ мойаджы хӕдзары цардӕмбалы хуызы. Ӕмӕ Сафа къонайы, цыргъаджы ӕмӕ бинонты царды зӕд кӕй уыд, уый тыххӕй йе вастӕй, хийыл нӕ бафӕдзӕхсгӕйӕ, ахӕм ахсджиаг ми кӕнӕн нӕ уыд. Йӕ ног хӕдзары та-иу чындз ӕнӕмӕнг къонайы алыварс рахизӕй галиуырдӕм ӕрзылд, ома дунемӕ ногӕй фӕзынд, зӕгъгӕ. Бакуывта-иу Сафайы рӕхысмӕ ӕмӕ-иу къона ацамыдта, мыдыкъусы-иу цы змӕст уыди мыд ӕмӕ царвӕй, фыццаджыдӕр. Уыцы мыд ӕмӕ царвы змӕстӕй-иу Сафайы рӕхысы бын уымӕн байсӕрста, цӕмӕй йӕ арт макуы ахуысса, о, цӕмӕй йӕ арт макуы ахуысса. Чындзӕн йӕ фӕстӕ цы хуын рарвитынц, уым вӕййынц мыды къус, ӕртӕ чъири, стӕй ӕнӕмӕнгӕй сӕрызӕды хӕцъил дӕр, чысыл урсиккӕй гӕппӕл ӕхсӕрвисыл фидаргондӕй. Цӕмӕй йын йӕ сӕрызӕд сисой, уый тыххӕй къухылхӕцӕг ӕмӕ ӕмдзуарджын чындзы фӕндырдзагъдимӕ сыхы устыты ӕмӕ хӕрзхион сылгоймӕгты размӕ бакӕнынц. Хистӕрӕн раарфӕтӕ кӕны, уый фӕстӕ хызисӕг тырыса райсы, ӕртӕ хатты дзы ӕрзилы чындзы сӕрмӕ ӕмӕ скувы. Фарн, фарн, фарн. Авд лӕппуйы ӕмӕ иу цъӕх цӕст чызг, зӕгъгӕ. Цӕст чызг афтӕ уымӕн фӕзӕгъынц, кӕнӕ цъӕх чызг дӕр фӕзӕгъынц, ома незаманты сӕ нӕлгоймаг фӕсивӕд цагъды куы фесты, уӕд куывтой, цӕмӕй сӕм нӕлгоймаг фылдӕр кӕна, ӕмӕ фӕлӕ сӕм чызг дӕр куыд гуыра, афтӕ. Ӕмӕ уӕд иу цъӕх чызг, зӕгъгӕ, рынчын чызг дӕр фӕуӕд, фӕлӕ уӕддӕр чызг дӕр уӕд, зӕгъгӕ, афтӕ уый бахахх кодтой. Хызӕй та йӕ уый тыххӕй ӕмбӕрзынц, ӕмӕ йӕм ӕнӕзӕгъинаг тыхтӕ мах цӕстӕй кӕй нӕ уынӕм, ахӕмтӕ йӕм ӕмхиц вӕййынц, ӕмӕ йын исты фыддзинад ма саразой, зӕгъгӕ, хызӕй уый тыххӕй ӕмбӕрзынц. Стӕй йын уӕд куы скувынц, куы йын раарфӕ кӕнынц, арфӕтӕ йын куы фӕкӕнынц, уӕд ын ӕй сисынц. Раздӕр, дам, иу мыдыкъус байуӕрста чындз, уый фӕстӕ та йын-иу систой йӕ хуыз. Ныртӕккӕ, кӕй куыд зонӕм, афтӕмӕй фыццаджыдӕр сисынц чындзӕн йӕ хуыз, уый фӕстӕ та байуары мыдыкъус. Фӕлӕ йын цы нысан и, уый бирӕтӕ нӕ зонынц ӕмӕ не мбарынц. Уыцы мыдыкъусы ис тынг стыр тых. Хуыцауӕй лӕвӕрд фарн ӕмӕ амонд. Мыды мӕ царв вӕййынц мыдыкъусы хуылфы. Ма уый хуымӕтӕг змӕст нӕу. Уидӕгтӕ ссарӕн ис мӕнӕ суанг рагон заман индоевропейаг адӕм цы Ригведа сфӕлдыстой, уыцы гимнты. Ӕмӕ индоевропейаг адӕммӕ царв ӕмӕ мыдӕн кӕддӕриддӕр уыди, стӕй ирон адӕмӕн дӕр ӕнӕмӕнг стыр кад. Йӕ, зӕгъӕм, Ригведӕйы ис ахӕм гимнтӕ, кӕцытӕ зарынц Агнийӕн. Агни у арт ӕмӕ хуры нысан. Царв ӕмӕ мыд дӕр сӕ мидис цӕуы артмӕ. Ӕмӕ ирон адӕммӕ та арт ӕмӕ хур сты иу. Нӕ? Арт ӕмӕ хур сты цард ӕмӕ цардӕн ӕнустӕм ма сыскъуыйыны хос. Этнографтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй раздӕр чындзимӕ ӕрвыстой царв, йе та сыгъдӕг мыд. Ныр сӕ фылдӕр кӕрӕдзиимӕ ӕмхӕццӕ кӕнынц. Иуӕй-иутӕ ма йӕм хуыздӕрӕн ӕнгузтӕ дӕр бафтауынц. Раздӕр мыдыкъустӕ хъӕдӕй арӕзтой, ныр та авгӕй. Царв ӕмӕ мыд нымад уыдысты зӕххон ӕмӕ уӕларвон хӕрзты хъаймагъыл, адджинаг ӕмӕ сойаджы номыл. Кӕнгӕ мад чындзмӕ мыдыкъус ратты, йӕ галиу фарс ӕрлӕууы ӕмӕ йын уаг фӕамоны. Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты хистӕр наукон кусӕг Хъуыссӕты Зӕлинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй раздӕр чындз мыдыкъусы цы змӕст уыди, уымӕй фыццаг къона сӕмысты. Иннӕтӕ та фӕзӕгъынц афтӕ, зӕгъгӕ, дам, чындз раздӕр йемӕ йын сывӕрынц мӕнӕ фысы чъапӕйӕн гыццыл мур, ӕмӕ уыцы мурӕй, дам, йе фсины дзабыры бынтӕ айсӕрды. Афтӕ дӕр-иу загътой. Кӕд нӕ, уӕд та, дам-иу мыдӕй йын йӕ дзабыры бынтӕ байсӕрд, стӕй уӕд йӕ къухтӕ ныссӕрфы чындз ӕмӕ уӕд райдайы мыд ӕфсинӕн дӕтты. Ацы ран та гыццыл ивддзинад ӕрцӕуы, ома кӕд чындз ӕфсинӕн радта уидыгӕй мыд, уӕд ӕфсин райсы цы уидыг ӕмӕ дзы сисы уый дӕр мыд ӕмӕ уый дӕр йӕ чындзӕн авӕры, стӕй уӕд кӕрӕдзийӕн ахъӕбыс кӕнынц ӕмӕ сын салфамбылай чи у, уыдон фӕзӕгъынц, Цы мыд куыд адджын у, афтӕ адджын цард фӕкӕнут кӕрӕдзи уарзгӕйӕ, зӕгъгӕ. Цард цӕуы ӕмӕ ивддзинӕдтӕ домы. Ацы гъдау барӕсугъд кӕнынӕн ӕрхъуыды кодтой ног ӕрмӕджытӕ. Ӕмӕ уым, чи зоны, ӕвзӕрӕй ницы ис. Абон мыдыкъус сӕвӕрынц фӕлындгонд чыргъӕды. Йӕ алыварс та сылгоймӕгтӕн лӕвӕрттӕ, раздарӕнтӕ ӕмӕ гыццыл уидгуытӕ. Ӕмӕ цӕмӕн ӕрбалӕууынц мыдыкъусы алыварс зӕронд устытӕ? Уымӕн ӕмӕ дзы алчидӕр у бинонты фсин. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис чындзытӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ рацыди, уыдон. Ӕмӕ дзы уыдон дӕр хъуамӕ фӕхъӕстӕ уаиккой, нӕ? Ӕмӕ алчидӕр уыцы фарн ӕмӕ амонды хай фӕуа. Сылгоймӕгты хистӕр-иу ракодта ног чындзӕн иумӕйаг арфӕ. Мыдау адджын ӕмӕ ӕхсызгон фӕуы, дӕ армӕй сой фӕтӕдзӕд, адӕм дӕ бӕркадмӕ куыд бӕлой, дӕ лӕггад ӕмбисондӕн куыд хӕссой. Фӕрнджынӕй, ӕгъдауджынӕй фӕцӕр дӕ ног мыггаджы астӕу ӕмӕ дӕ сыгъдӕг мадизӕн лӕппуты цотхал фӕкӕнӕд. Мыд хуымӕтӕг хӕринаг кӕй нӕ уыд, уый Нарты кадджытӕй дӕр бӕрӕг у. Зӕгъӕм, Сатана-иу Хуыцаумӕ мыдамӕстытӕй скуывта. Уацилайы ронг дӕр уымӕй арӕзт нозт уыд. Стыр нысан уыд мыдӕн незамантӕй. Йӕ нысан уый мидӕг ис, ӕмӕ, дам ӕй Хуыцау радта, ӕмӕ дзы ис цавӕрдӕр тыхӕвӕрд, уарзондзинад дзы ис, ӕнӕниздзинады тых дзы ис, кӕрӕдзимӕ лымӕндзинады тых дзы ис, кӕрӕдзиуыл ӕууӕнкдзинад дзы ис, ахӕм нысантӕ дзы ис. Рагон чингуыты дӕр ма афтӕ фысти, цалынмӕ зӕххы къорийыл мыдыбындзытӕ цӕрой, уӕдмӕ зӕххон цардӕн сыскъуыйӕн нӕй. Мыдыкъусы ӕгъдаумӕ-иу сӕ цӕст дардтой ӕмдзуарджынтӕ. Бӕллиццаджы цӕстӕнгасӕй йӕм кастысты цумахъом лӕппутӕ, ӕмӕ уый дӕр хаудта иумӕйаг ӕгъдаумӕ. Ӕгъдауы та баззад чындзы къухӕй царвы, мыды къус аскъӕфын. Уыцы ӕгъдауӕн дӕр та йӕ фӕд ссарӕн ис. Рагон ирайнаг чингуыты нӕ Ригведӕй дӕр фысти, уымӕн ӕмӕ уыцы мыд ӕмӕ царв иу уым дӕр иу лӕппутӕ аскъӕфтой иуӕй, цӕмӕй дзы уыдон дӕр фӕхъӕстӕ уой уыцы фарнымӕ амондӕй. Фӕлӕ иуӕй-иу адӕмтӕм та-иу уыди ирайнаг адӕмтӕм. Кӕд-иу мыды къус уыди авгӕй, лӕппутӕ дзы-иу куы байуӕрстой кӕрӕдзийӕн, уӕд-иу ӕй сӕтгӕй уӕй акодтой, уӕлдай амондӕн, зӕгъгӕ. Лӕппутӕ сӕхи мыдӕй хорз куы фенынц, уӕд ын йӕ къус ӕрбахӕссынц къухылхӕцӕджы бинойнагмӕ. Раздӕр заманы-иу кӕд-иу ӕрбахастой къухылхӕцӕгмӕ, кӕннод ӕндӕр искӕмӕ, уӕд сын-иу исты зӕрдӕлхӕнӕн ӕнӕмӕнг авӕрдтаиккой, кӕм искуы, кӕм кӕрдзын, нӕ, фӕлӕ-иу уӕйгӕныны кой дзы-иу никуы уыди. Абон та йӕ ӕлхӕнгӕ кӕнынц. Йе рмыды къус куы рбахӕссынц, уӕд ракурынц, цӕмӕй йӕ къухылхӕцӕджы ус балхӕна, уымӕ рахӕсса сын ӕртӕ чъирийы, карк ӕмӕ нозт, бӕгӕны ома исты ахӕм. Ӕмӕ афтӕмӕй уӕд ус раттынц къухылхӕцӕджы бинойнагӕн. Алы гъдауӕн дӕр хуымӕтӕджы нӕ уыд йӕхи уаг ӕмӕ фӕтк. Уыдон халгӕйӕ сын сафӕм сӕ мидис. Чындз хъуамӕ иу-ӕртӕ сылгоймагӕн уӕддӕр адара къусызмӕстӕй. Нӕ йӕ ӕмбӕлы уайтагъд скъӕфын. Уӕд мыдӕн йӕ нысан ӕххӕстгонд нӕ цӕуы. Цӕмӕй кӕстӕр ӕгъдаухӕссӕг уа, уый тыххӕй йын ӕй хъуамӕ хистӕр бацамона. Уый куы нӕ уа, уӕд та ныл фарст ӕрбарвитӕджы ӕмбисонд цӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый алкӕмӕн дӕр йӕхи хӕдзары куы бамбарын кӕниккой, бауадз сӕ иу гыццыл иу-дыууӕ ӕртӕйӕн уӕддӕр радтой, зӕгъгӕ, стӕй йӕ уӕд ахӕссут. Фӕлӕ бынтон афтӕ нӕ вӕййы. Уӕддӕр бабырсынц ӕмӕ тыхӕй ахӕссынц, тынг видауц хабар скӕнынц ӕмӕ йӕ афтӕ аскъӕфынц. Сӕлбиты Дианӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕнӕзонгӕ нӕу, иудадзыг йӕ цӕст дары ирон ӕхсӕнады уавӕрмӕ. Йӕ къух никуы ауыгъта йӕ адӕмы гуырысхойаг фарстатыл. Тынг зын ын у мыдыкъусы гъдау хъазинаг кӕй сси, уый дӕр. Фыццаг хатт чындз ӕмӕ ӕфсин кӕрӕдзийы фенынц. Ӕмӕ фыдӕл дзӕгъӕлы не скодта уыцы мыдыкъусы ӕгъдау. Уый ууыл дзурӕг уыд, ӕмӕ сӕ афтӕ фӕндыд, цӕмӕй ӕрмӕст амондджын къах ма бавӕра ног чындз, фӕлӕ ма сӕ цард адджынӕй райдайа. Ӕвӕццӕгӕн, иууыл дзурӕг уыд. Ӕмӕ йӕ абон уыцы ӕгъдау бакӕнын нӕ бауадзынц. Ома, нырма ӕвналгӕ дӕр ӕм нӕма бакӕнынц, чындзы йӕ уыйдыг дӕр нӕма нытътъысы, афтӕмӕй йӕм лӕбурын райдайынц. Уый ӕгъдау нал у. Ӕвӕццӕгӕн, хистӕртӕ йӕ лӕмбынӕгдӕр куы ӕмбарын кӕниккой кӕстӕртӕн, алы фӕзилӕн дӕр. Лӕппуйы ӕрмӕст фынг раз ӕрлӕууын кӕнын нӕ хъӕуы, уырдыгыстӕгӕй ӕрлӕууын кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма уыцы цыдӕр гыццыл хабӕрттӕ дӕр ӕмбарын кӕнын хъӕуы. Фыдынд ӕмӕ рӕсугъд куыд уыдзӕни чындзӕхсӕвы ӕгъдау, уый. Куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕй кӕсӕн, ирон ӕгъдау ӕнӕвгъауӕй кӕй сафӕм, уымӕ. Мыдыкъус нӕ сыхаг адӕмтӕм дӕр чындзӕхсӕвы стыр бынат ахсы. Цалдӕр азы размӕ Хъуыссӕты Зӕлинӕ уыд наукон балцы Дагестаны. Уым алайнаг адӕмы байзӕддӕгты ссардтой ӕмӕ сын сӕ цардыуаг раиртасынмӕ ацыдысты нӕ этнографион къорды уӕнгтӕ. Бантысти чындзӕхсӕвы ӕгъдауы фенын. Уыдонмӕ дӕр мыдыкъус фӕхӕссынц ӕмӕ уый Мӕйы нысан дӕр уыдонмӕ дӕр ахӕм у? Ахӕм у. Ӕмбаргӕ йӕ нал кӕнынц, фӕлӕ уыдон ма ныртӕккӕ дӕр афтӕ кӕнынц. Махмӕ дӕр раздӕр афтӕ уыди. Чындз-иу уидыгӕй нӕ лӕвӕрдта мыд ӕфсинӕн, фӕлӕ ӕнгуылдзӕй. Ӕнгуылдзӕй, уый фӕстӕ уыцы ӕнгуылдзӕй ӕфсин чындзы ӕнгуылдзӕй чындзӕн-иу авӕрдта мыд, стӕй уый фӕстӕ та-иу ӕндӕр иннӕ устытӕн иу уидӕгтӕ нынни. Чындзы куы рацӕй кодтой, уӕд диссаг мӕм фӕкасти, йӕ сӕр къулыл хойын райдыдта, ӕртӕ хатты йӕ сӕр бахоста къулыл мӕ йӕ афтӕмӕй ракодтой. Ӕмӕ мӕм цымыдисаг фӕкасти, уый фӕстӕ нӕхи ӕгъдӕуттӕм куы ркастӕн, куы ркастӕн, уӕд ирон чындз рагзаманты та йӕ сӕр-иу бахоста мӕнӕ Сафайы цӕджындзыл, сӕрызӕды цӕджындзыл уӕлдай куывд ын-иу кодта, уӕлдай кад йӕхи-иу фӕдзӕхста. Афтӕмӕй уӕдӕ хатдзӕг скӕнӕм, ирон ӕгъдау хъахъхъӕнинаг у. Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ дун фыццӕгӕм ӕнус у ӕмӕ йын ныр фаг у, уӕд тынг фӕрӕдидзыстӕм. Нал нын цӕсгом уыдзӕн, нал хи культурӕ. Ныридӕгӕн дӕр хорз куы уынӕм, ӕндӕр фӕтк куыд исӕм нӕ чындзыхсӕвтӕм, уый. Мыдыгъдау тынг рагон у, ӕмӕ иугӕр абоны бонмӕ ӕрхӕццӕ, уӕд ӕй цӕсты гагуыйау хъахъхъӕнын хъӕуы. Тынг стыр мидисӕвӕрд дзы ис. Ӕнусон царды нуазӕны нысанӕй хонынц, ӕмӕ дзы нӕхи ӕнӕхъӕстӕ цӕмӕ кӕнӕм? Ацы рӕсугъд ӕгъдау амонын хъӕуы кӕстӕртӕн, ӕмӕ уӕд сӕрфат, рад, фӕтк ӕмӕ уаг уыдзысты нӕ чындзӕхсӕвты. Ног бинонтӕн та амондхӕссӕг. Уе ппӕт хӕдзӕртты дӕр циндзинӕдтӕ уӕд. Нӕ ног фембӕлдмӕ!